daw, di na naman battle vlogger pero waray kwarta. Hala. Yan na guys, paglulurop kita. Kung iba mamamana. Parak ta magkakwarta ng pang sura-sura. Kalma lang na kitang pangawila dilot ita't pamana. Magbibiling na yan kita guys, yung masusura. Parak ta may sura. Bilang na ba ito waray manhinkuan. Malubog manini. Malubog manini dagat guys. Waray upay. Ngayon talaga kita't ba ito ba may biyaya ng dagat. Tiyaga lang. Adto na. Kaya di nagpakita hanhatagan ka ng dagat. Tusok. May pang ulam na. Maghahanap pa tayo para maraming ulam. So guys, kung bago ka lang sa aking channel, paki-follow naman and like, share na rin kung pwede. Guys, ipatuloy na natin ang ating pamamana guys. Halakat na misay kahawan, masamok ang tala. Guys, nakapana kita ngayon. Nauri kita na pag-video. Kay wala lisang man kita hini. Lisang kita na bagang butiki. Makakasura-sura na kita guys. Ini pala. Di pa guys, nabidyohan talago din na isda. Lubog. Lubog daw ano. Yes. Tatagan na kitang biyayahan dagat. Kula ay nagyap guys ha. Biling pa kita. Ay may dapahatagan dagat. Biling da. Tiyaga. Adiman. Agay tusok. May pangpaksiw na. Guys. Di may ulam na kita guys. Okay na ito na paksiw. Di pa. Ato ba? Patay ka. Bumalabag. Igo. Pero saan na tinula liwat yung pinaksiw. Guys. Kung taga-dagat ka, kamamamabay masura. Ibabaligyan yung timisda. Mapalit ka lang sardinas. Ay hala. Di nga ni masag. Waray ka pugol. Kaya nag-aalang manhin na kuan. Bay makagatuho. Dodon anda. Waray lugod ka dako. Pisos agido. Na bata. Waray lugod ka kuhat na masag. Daw guys, naglubog pa. Waray nakakitit na masag. Waray ka popor at kinagaalang. Ay makita hinigwantis. Ihala. Ini. Nung klasin na naglulurop. Waray gwantis sinta. Thank you guys. Maling yan ang dakop guys.